Ndikulandireni okondeka omvera onse Club amene muli Junta, kumamawa. building better Africa. Ndikulandireni mwa Ambuye wathu Yesu Khristu konse kumene muli, amayi, abambo, anyamata ndi asungwana. Mwadzuka bwanji kumamawa kuno? Mwadzuka bwanji konse kumene muli kumamawa kuno, pamene tikufuna kukagawananso mawu, mawu apamwamba, mawu a mtengo wapatali? Mwadzuka bwanji konse kumene muli? Mtumiki wanu mwa Ambuye, Pastor G Tembo, watulukiranso kumamawa kuno kufuna kupasani mawu, mawu ochokera m'buku lopatulika, mawu amoyo. Titseke m'maso, tipemphere. Ambuye wathu, tikuyamikani, tikutamandani. Ambuye, mulemekezeke, mutamandike kamba ka ife ana anu pa ntchito yayikulu imene mukuyigwira pa miyoyo yathu. Ambuye, tikuyamikani, tikuthokozani, pakuti popanda inu ife tili chabe. Tingapite kwa yani popanda kwa inu? Pakuti kwa inu ndiko kuli thandizo lathu. Lemekezekani, tamandikani. Ndikupemphera ndi ena onse amene ali mzipatala, ena ali mzipinda za operation. Ambuye, ayendereni, khala nawoni. Ena ali ku maternity, apita usiku apitawu. Ambuye, ayendereni, khala nawoni, khala nawoni, khala nawoni. Ena achita ngozi zapamsewu, avulala modetsa nkhawa. Ambuye, madokotala akusowa chochita, komatu inu ndiye mwini mapulani. Perekani mapulani mwa adokotala kuti akathandize onse amene avulala, onse ankhawa, onse amene asimidwa, amene ali ndi malingaliro ena kungozuma okha, akamayenda, akamakhala, angozuma okha kamba kamaganizo. Ambuye, ayendereni, khala nawoni. Mu dzina ndi mwazi wa Yesu Khristu ndapemphera, ameni. Wokondeka omvera, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, kummawa kuno mutu wa uthenga wathu kummawa kuno, konse kumene muli, mvetserani. Mutu wa uthenga wathu kummawa kuno: tatengedwa ndi Satana kamba kosusuka. Tatengedwa ndi Satana kamba kosusuka. Satana watitenga kamba kosusuka, kamba kosakhutitsidwa ndi chimene ife tili nacho. Satana watitenga, sitingachite china chilichonse, tili m'manja mwa Satana. Sitingachite china chilichonse, Satana akutilamulira kamba kakusakhutitsidwa, kamba kakusagwira mtima. Tatengedwa, tili m'manja mwa Satana. Haleluya, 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 haleluya! Kamba kakusagwira mtima, kamba kakusaupeza, tatengedwa, tili m'manja mwa Satana. Ndi wodala amene akuyenda ndi Yesu lero lino. Ndi wodala amene adakali pamaso pa Yesu lero lino, akuchita malamulo ache, akuyenda m'malamulo a Ambuye. Amenewo ndi wodala, ndi wodala. Mawu akuchokera m'buku la Yesaya, Yesaya chapter 4, vesi yake ndi ya 1. Yesaya chapter 4, vesi yake ndi ya 1. Mawu apamwamba alipo: tsiku la Mulungu, kuyeresedwa kwa Yerusalemu. Tsiku la Mulungu, kuyeresedwa kwa Yerusalemu. Vesi ya 1: ndipo akazi 7, 7 amenewo, adzagwira mwamuna mmodzi. E, e, e. Tayambiraninso na abusa pa vesi ya 1 po. Zikomo. Ndipo akazi asanu ndi awiri, 7 amenewo, adzagwira mwamuna mmodzi tsiku limenelo, nati, "Ife tidzadya chakudya chathu chathu ndi kuvala zovala zathu zathu, koma titchedwe m'dzina lako; chotsa chitonzo chathu." Haleluya, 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 haleluya! Wokondeka omvera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, konse kumene muli, akuti tsiku limenelo akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi. Akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi, nati kwa mwamunayo, "Ife tidzadya chakudya chathu chathu ndi kuziveka tokha tokha, koma titenge chimene tikufuna ife, tingotchedwa mdzina lako. Chimene tikufuna ife, titchedwe mayi Zimbiri. Chimene tikufuna ife, tizitchedwa mayi Juma. Chimene tikufuna ife, tizitchedwa mayi Charles. Chotsa chitonzo chathu, pakuti tatopa ndi umbeta ife. Tikamayenda anthu angotizuma. Chachikulu ife tikhale ndi mamuna. Sitilabada za thandizo ayi. Thandizo tizithandiza tokha, chakudya tizigulira tokha, kaya ndi kuvala tiziveka tokha. Chotsa chitonzo chathu, pakuti tikuvutika mdziko lapansi. Anthu angokhalira kutinena ife. Tikudziwa uli ndi akazi ako, tikudziwa uli ndi amuna ako. Chotsa chitonzo chathu, usatisiya choncho ayi. Chotsa chitonzo chathu. Zakudya tidzadya zathu zathu, zovala tidzaziveka zathu zathu. Chimene tikufuna ife pa iwe, chotsa chitonzo chathu, pakuti ife tikusowa mtendere ngati ambeta. Tikusowa mtendere ngati ambeta. Palibe chikuchitika pa miyoyo yathu. Sitikulemekezedwa, tikutonzedwa kwambiri, tikuzunzika kamba kosowa mamuna. Chotsa chitonzo chathu, usavutike nkhani ya thandizo ayi. Chotsa chitonzo chathu. Kumpoto, kumwera, chigawo chapakati, tizadya chakudya chathu chathu ndi kuziveka tokha ndalama zathu. Chimene tikufuna ife pa iwe, chotsa chitonzo chathu. Kumangochi, chotsa chitonzo chathu. Kumachinga, chotsa chitonzo chathu. Kubalaka, Phalombe, Mulanje, Nsanje, chotsa chitonzo chathu, pakuti ife sitingakhale chonchi ayi. Tikufuna kukhala ndi mamuna. Palibe kanthu muli ndi amuna anu, palibe kanthu muli ndi akazi anu. Chotsa chitonzo chathu. Thandizo ndilosayamba pa ife. Chotsa chitonzo chathu. Wokondeka wamvera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tili m'masiku osiriza amene zambiri zikhala zikuchitika. Samala Mkhristu amene akutchedwa Mkhristu, samala, pakuti mayesero akubwera kwa iwe. Samala. Ndiwe Mkhristu ovomerezeka pamaso pa Ambuye, uli ndi banja lako lomangisa, unayimbira ukwati, banja lovomerezeka. Samala. asanu ndi awiri akubwera kwa iwe ndi chuma chawo, akubwera kwa iwe. Ngati susamala, ukhala ndi akazi asanu ndi awiri kapena ukhala ndi akazi 8, kuphatikiza ndi akazi ako, pofuna thandizo. Haleluya, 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 haleluya! Samala kumene uliko, samala, pakuti mayesero akubwera kwa iwe. Samala, samala, mwana wa Mulungu, samala. Akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi, nanena naye nati, "Tidzadya chakudya chathu chathu ndi kuziveka tokha. Chosa chitonzo chathu, chosa chitonzo chathu, pakuti tatopa ife kukhala tokha ngati ambeta. Chosa chitonzo chathu." Ku dziko lapansi lalo lino mukumva ma social media, manyuzi mosiyanasiyana, mukumva akazi akuchita kuzitanira, "Ine ndiolemera kale, chuma ndinayo chakhanikani. Chimene ndikufuna ine ndi mwamuna wa banja basi. Ndine millionaire, ndalama ndili nazo. Chimene ndikufuna ine ndi banja basi. Mukabwera kuzandikwatira ine, chilichonse ndikupasani, kani bank account ndikutsegulirani, kani magalimoto ndikugulirani." Chenjera Khristu, pakuti Satana abweresa umphawi mwadaladala pa iwe kuti ukakumana ndi mayesero usapirire. Chenjera Khristu, kumene uli wako, chenjera, pakuti akazi asanu ndi awiri akubwera kwa iwe kuti asokoneze banja lakolo. Chenjera Khristu, masiku asiriza kukuchitika zambiri. Ndi akazi angati lero lino amene ali ndi amuna awo awo? Mwamuna amene anakwatira ndi poyambayo ndiye mwayambo inaye mpaka lero lino. Ndi akazi angati amene alibe zibwenzi? Ndi amuna angati amene ali ndi akazi omwewo amene anakwatira poyamba, amene akukhala nawo, sanapangira pa chibwenzi? Ndi amuna angati? Pakuti ku dziko lapansi tili m'mabanja, komanso zibwenzi zili mbwe. Nkhani sichinayi, takumana ndi akazi amene akuti ndichonse chitonzo chawo. Takumana ndi amuna amene akuti ndichonse chitonzo chawo. Amayi aulemu wawo, amayi amvano awa, koma zibwenzi mbwe. Akumana ndi amuna amene auza kuti afuna chonse chitonzo chawo. Abambo aulemu wawo, koma zibwenzi mbwe. Akumana ndi akazi 7 amene akuti azachita china chilichonse, angochosa chitonzo chawo. Abusa akumana ndi akazi 7 atalonjeza kuti azapasa chithumba cha ndalama, akopeka, asiya kulamulira, kulalikira mawu a Mulungu, apita kwa Satana. Ambuye atithandize, pakuti Satana kubwera ndi chuma. Ngati simusamala, mulowa m'mayesero. Chiwerengero cha Satana kuchayena akufuna chionjezere kudzera mu ndalama. Samalani, chenjerani, iwo achedwa Mkhristu, samala kumene uliko. Tulukani kwa Satana njerekezi popanga zibwenzi muli ndi achamuna anu. Tulukani kwa Satana njerekezi popanga zibwenzi muli ndi achakazi anu. Tulukani, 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 ana a Mulungu, pakuti Satana akubwera konko. Ndi zindalama zace kuzaononga banjalo. Tulukani, tulukani pokhala omvera mawu a Mulungu. Tulukani. Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Ambuye akudaliseni pamene munali pamenepo kumvera mawu kuchokera kwa mtumiki wanu Pastor G Tembo. Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Ambuye akudaliseni. Ameni.